Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ awˬ lawn peu G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2024 hk'awꞈ June ha pa 13 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ma, ka naˉ 14 ma. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ piˇ htaˇ hk'a gaˬ, juˬ meu leh shaˍlonˍ chu peuˬ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ tehꞈ, G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ tehꞈ, yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ g'a tuˬ ve awˬ bon nawˬ ve yehˬ hk'aw lo hteˇ loꞈ la ve yoˬ. India mvuhˇmiˬ le, India kaˇlaˇ naˆ mvuhˇmiˬ, venˇ hk'aw maˇ heˆ, venˇ jaˇ lo cawˬ ve hk'aˇ awˬ hk'aw lo bon kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Aˬ miˍ maˇ cawˬ, iˉ kaˆ k'aꞈ haꞈ jaˇ, haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ chehˇ ve yehˬ hko awˬ paˇ lo maˇ nawˇ maˇ hteh uiˍ jaˇ ve miˬguiˬ lonˉ cawˬ leh, nuˇ hu ve awˬ hk'aw lo nuˇ cuˉ g'uiˬ nyiˉ leh, nuˇ cuˉ g'uiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, caˇ tuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ te hawˇ ve lawˇ paˇ sha hteˇ lonˉ kaꞈ teˇ g'aˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Nuˇ kaꞈ hu maˇ jaˇ, awˬ hinˉ hkeh hkeh hu taˍ ve. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh, nuˇ cuˉ g'uiˬ nyiˉ ve nuˇ ma peuˬ 10 hkeh chi saˍ laꞈ ve hko hk'aw lo loꞈ la leh ca caˇ la ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ oˇ paˉ teˇ yehˬ ve awˬ ceˬ paˍ teˇ hpaˍ g'a mawˬ htaˇ, nuˇ chi 10 hkeh htaꞈ ca k'awꞈ sheh hk'awꞈ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi kaꞈ caˇ la ve, shawˉ pawˍ kaꞈ caˇ la ve, chi teˇ shiˉ caˇ la ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ kaꞈ caˇ la ve, hk'aˬ nyi chi nyi kanˉ te tuˬ chi ma ma cawˬ ve kaꞈ, nuˇ ma peuˬ chi 10 hkeh chi hk'a htaˇ kaꞈ, oˇ paˉ teˇ yehˬ ve hko hk'aw ceh tiˉ loꞈ e pa taw kanˉ ha jaˇ. Nawˬ chi hk'e ceh ceh kaꞈ shu hko hk'aw loꞈ e gaˇ ve k'oˆ leh jawꞈ kaꞈ maˇ shiˍ. Ca taw awˬ shehˍ hpaˇ chi aˬ htoꞈ ma te le, oˇ paˉ teˇ yehˬ ve saˍ laꞈ geh k'ai ve, nuˇ chi 10 hkeh nawˬ geh tiˉ loꞈ e gaˇ ve, nawˬ geh tiˉ chehˇ gaˇ ve, teˇ nyi teˇ nyi yawˇ hui pa taw kanˉ ha jaˇ, nawˬ hpu cawˬ k'o chi a ciˉ vuiˬ a laˇ, nawˬ vuiˬ loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, saˍ laꞈ chi kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hpu teˇ hpaˍ ca g'aꞈ ca leh nuˇ chi 10 hkeh htaꞈ yawˇ vuiˬ sheˍ ve yoˬ. Yawˇ hko hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ loꞈ la ve 10 hkeh htaꞈ yawˇ vuiˬ ve, yawˇ vuiˬ a leh chi ve nuˇ cuˉ g'uiˬ k'awꞈ nyiˉ ve nuˇ cuˉ g'uiˬ hawˇ ve, yawˇ chi haˍ yaˇ g'awˇ saˍ laꞈ hpehꞈ pa taw haˍ yaˇ teˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ g'a caˇ tuˬ awˬ pon pawˇ pawehˇ te piˇ ve chi pa taw shu yawˇ geh tiˉ k'awꞈ vuiˬ la ve, yawˇ k'awꞈ hawˇ g'a maˇ la ve teˇ pawˆ teˇ pawˆ lehˬ nuˇ k'awꞈ vuiˬ keu ve chi hk'e te ve, oˇ paˉ ve sha hteˇ k'o awˬ hpfuhˇ hk'aˆ hk'aˆ te hawˇ leh shu vuiˬ caˇ maˇ g'a ve, te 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 k'o shu vuiˬ caˇ paˍ maˇ cawˬ, kanˉ te paˍ maˇ ve nuˇ a caˍ maˇ g'a ve te leh kanˉ te maˇ g'a ve pa taw, a lo te maˇ g'a. Nawˬ geh ciˉ vuiˬ paˍ maˇ ve, ngaˬ geh vuiˬ paˍ maˇ cawˬ law chi ve hko kaꞈ chi ve nuˇ hk'a peuˬ kaꞈ nawˬ vuiˬ g'a k'o vuiˬ a loˬ k'oˆ leh saˍ laꞈ chi ve kaꞈ lehˬ, awˬ chawˇ paˇ lawˇ paˇ paw leuˬ teˇ hpaˍ geh k'awꞈ k'oˆ piˇ daꞈ leh yawˇ cawˬ ve hk'a peuˬ te leh, hko miˬguiˬ oˇ ve teˇ hpaˍ leh nuˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ vuiˬ ve, oˇ ve te vuiˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ nuˇ cuˉ g'uiˬ te leh nuˇ cuˉ g'uiˬ a caˉ daꞈ ve caˇ tuˬ laiˉ ceuˬ te hawˇ ve awˬ hk'aw lo company lonˉ hpehꞈ la leh cawˬ ve chaw hpehꞈ la g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve awˬ hk'aw leh bon maˍ paˍ Joel Osteen maˍ ve bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a g'oꞈ g'a shiˍ g'a kaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ ve. K'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha ve yaˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve, haˍ ve g'awˇ ve awˬ hk'aw lo bon kanˉ te chehˇ ve yehˬ k'a chi awˬ hk'aw lo nuˇ 10 hkeh, nuˇ ma peuˬ 10 hkeh k'oˆ ve chaw, yawˇ ve hpehꞈ tuˬ ve pa taw, yawˇ htaꞈ piˇ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ hpehꞈ pa taw, teˇ naꞈ kaꞈ yawˇ geh lo loꞈ la ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve awˬ bon chi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hteˇ yehˬ miˉ hpeꞈ htaꞈ hpaw leh yehˬ k'a hk'aw loꞈ la ve mehˬ. Ngaˬ hui ca ca yuˬ tuˬ maˇ loˍ. Mvuhˇ yeˬ laˬ ve hk'e yoˬ. Mvuhˇ yeˬ hk'a peu-eˬ laˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ g'aꞈ maˇ hk'o yehˇ puiˉ ve chaw k'o, iˉ kaˆ maˇ g'a yehˇ ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ bon g'a ve lawˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ chaw ngaˬ hui ca g'aꞈ ca-e ve maˇ heˆ leh, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw hteˇ loꞈ la ve k'oˆ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Awˬ lawn peu teˇ kaꞈ k'o, 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17, ka naˉ 8 tehꞈ 16 awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ jawˇmawˇ Aˍhaˆ uˉ peunˍ htaˇ, G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ ve pa taw, shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ hpehꞈ tuˬ ve, meuꞈ ve kaˆ ve hpehꞈ tuˬ ve awˬ lawn Eˇliˇyaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ tcuh ve hk'e le awˬ tehˬ awˬ na k'aꞈ hpehꞈ la ve. Eˇliˇyaꞈ kaꞈ Hkeˍriˆ iˉ kaˆ lawˬ paˇ lo ca hpaw vaꞈ ve kaꞈ iˉ kaˆ k'awꞈ fiˍ ve pa taw, G'uiˬsha chaw oˇ Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw loꞈ e oˇ mehˇchawˇma geh ca caˆ k'oˆ leh, G'uiˬsha maˍ laˇ kuiˬ venˇ hk'aw loꞈ la leh mehˇchawˇma yehˬ k'awꞈ laˬ ve htaˇ, mehˇchawˇma chi kaꞈ caˇ tuˬ maˇ cawˬ law, juˬ meuꞈ a ciˉ leh shaˍlonˍ chu a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve chi htaꞈ te caˉ k'o, yawˇ hui awˬ e awˬ yaˇ kaꞈ caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, lawˬ caˇ kaꞈ maˇ g'a k'o, meuꞈ suh tuˬ awˬ pon gu taˍ ve tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ htoꞈ ma k'oˆ piˇ le, Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve, Ngaˬ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ piˇ htaˇ hk'a gaˬ juˬ meuꞈ leh shaˍlonˍ chu peuˬ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ caˇ tuˬ te laˇ, iˉ kaˆ k'aꞈ yuˬ e laˇ. Chi hk'e te ve pa taw, mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ leh k'awꞈ hpehꞈ sha ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, nawˬ hui awˬ e awˬ yaˇ chi juˬ meuꞈ chi ve leh iˉ kaˆ chi ve Juˬ mui leh shaˍlonˍ chu chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ G'uiˬsha k'oˆ a ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'o, meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ loˍ ve chi aˬ htoꞈ ma le, hpu shi maˇ heˆ. Caˇ tuˬ ceh yoˬ. Caˇ tuˬ k'oˆ kaꞈ, teˇ nyi le g'a caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ-e cawˬ k'o hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ caˇ tuˬ chi yawˇ hui maˇ caˇ. Aˬ htoꞈ ma te le, G'uiˬsha ve chaw Eˇliˇyaꞈ htaꞈ caˍ piˇ a ve, caˍ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ te caˍ piˇ a-oˬ maˇ cawˬ. Caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve yoˬ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇliˇyaꞈ k'oˆ a ve hk'a shuˍ, juˬ mui chi yaꞈ sheh htaˇ hk'a peu-eˬ shaw te k'o chi maˇ k'awꞈ cawˬ a sheˍ. Shaˍlonˍ chu hk'a peu-eˬ te k'o chi maˇ cawˬ a sheˍ. Oˇ ve awˬ e awˬ yaˇ hk'a peu-eˬ k'awꞈ shaw a leh hk'a peu-eˬ k'awꞈ te leh te caˇ ve. Shawˉ pawˍ naꞈ k'awꞈ nyi oˇ ve k'awꞈ cawˬ laˇ ve oˇ ma hk'a peu-eˬ k'awꞈ shaw leh k'awꞈ te caˇ ve, ponˬ maˇ cawˬ. Juˬ mui kaꞈ ponˬ, shaˍlonˍ chu kaꞈ ponˬ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ te caˇ ve, Eˇliˇyaꞈ kaꞈ te caˍ piˇ, yawˇ kaꞈ te caˇ ve. Aˬ mvuhˬ k'awꞈ te caˇ yaˇ gaˬ ca k'awꞈ nyi k'o teˇ pawˆ k'awꞈ cawˬ laˇ ve oˇ ve ma ma le. Awˬ tu tawˆ la puiˉ ve hk'e le, maˇ peuˬ maˇ leh puiˉ ve g'uiˬ tuˇ hk'e le ve, co tiꞈ ha tiꞈ hk'e le ve awˬ bon, mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ g'a taˍ ve awˬ bon chi ve yuˇ nehˬ ca yuˬ a ve laˇ. Awˬ baˬ awˬ ca ca ve maˇ heˆ. Yehˬ hk'aw loꞈ la ve k'oˆ yehˬ, yehˬ hk'aw loꞈ la ve htaꞈ ha lehˬ a k'a haꞈ yuˬ leh piˇ g'a ve pa taw, awˬ bon chi htaꞈ mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ g'a taˍ ve. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, nyiˇ Saˍmaˇriˆ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ 11 awˬ hk'aw lo, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo taˆ laˬ tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ca taˆ e ve, nuˇ lawˬ teˇ hkeh g'awˬ ve, haˉ pui shiˍ aꞈ heuˆ e leh ce te pa taw, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ htawˇ a leh oˇ kaˬ lo htawˇ ve, Aˍbiˇnaˍdaˆ ve yaˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha tiˇ pehˍ ve, chi pa taw te maˇ laˬ ve pa taw, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ chi ve htaꞈ gaˬ taˆ ve yaˇ Eˇdonˍ chaw Awˉbehˆ ve yehˬ hk'aw ca teh aˉ taˍ ve, Awˉbehˆ ve yehˬ taˇ tuˬ lonˉ yoˬ. Ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ htaꞈ htawˇ a maˇ hpehꞈ ve a. Yaꞈ nyi awˬ jawˇmawˇ ve kanˇ paˆ a cu leh aˉ hk'aw ca taˆ keu la ve awˬ maˇ haꞈ shaˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ, hk'aˬ hk'e te tuˬ hehˉ kawˆ jaˇ. Maˇ heˆ lawˬ le, ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ chi Awˉbehˆ aˉ hk'aw gaˬ ve chaw, G'uiˬsha chi Awˉbehˆ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ve g'aˇ hteꞈ k'awꞈ paw sha la ve, oˇ ve htaꞈ Daˍviˆ g'a kaˇ na teˇ pawˆ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ k'awꞈ te leh ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ chi htaꞈ taˆ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo k'awꞈ taˆ keu ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, Awˉbehˆ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw g'a haꞈ yuˬ ve ka tiꞈ shaˉ caˆ taˇ k'oˍ k'oˆ ve chi, oˇ chaw maˇ haꞈ yuˬ gaˇ ve kanˉ neˬ chaw, Leˍviˆ chaw paw hkuˇ teˇ hpaˍ ceh haꞈ shaˉ leh te g'a ve kanˉ yawˇ hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ a, yawˇ te maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a hk'aw loꞈ la-oˬ ve a maˇ haꞈ yuˬ leh maˇ hpehꞈ. Haꞈ yuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ a htoꞈ ma hpehꞈ la le, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a ve k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon chi a, mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ k'o a yehˬ hk'aw hk'a gaˬ loꞈ e leh ca piˇ ve, Awˉbehˆ k'o a yehˬ hk'aw hk'a gaˬ loꞈ e leh ca piˇ ve, k'o ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon k'oˆ chaw ngaˬ hui oˇ vuiˇ kuiˬ lo k'ai leh awˬ baˬ lo ca ca ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw hk'a gaˬ loꞈ la ve, chi hk'e le ve awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'aw lo g'a mawˬ le, Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve awˬ lawn peu teˇ hk'aˇ lehˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo loꞈ la ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo Yoˇsehꞈ meh ve Heˍbrehˇ awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ yuˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇtiˇhpaˍ ve yehˬ k'a paw la sha la ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ leh Lawˇtaˍ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo gaˬ la ve hkehˉ chaw htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh teˇ caꞈ teˇ taw piˇ a ve teˇ yanˇ, Aˍbraˍhanˍ k'o yaˇ paˍ Iˉcaˆ g'a tuˬ ve ka tiꞈ g'a ve, Lawˇtaˍ k'o G'uiˬsha ciˍ yaˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ nawˬ hui awˬ hk'aw lo i jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ te piˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ te laˇ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo gaˬ la ve hkehˉ chaw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo gaˬ la ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ piˇ tuˬ loˍ ve, Suˉneˍ venˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve paw sha ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ k'o, G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve Eˇliˇshehˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ yehˬ hk'aw lo laˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ zuhꞈ kuiˬ bawehˇ te piˇ ve shaˍ pawehˇ teˇ hpaˍ te hk'a te haꞈ yuˬ piˇ ve pa taw, paw sha-oˬ, teꞈ chiˉ maˇ loˍ tehꞈ dawˇ kaꞈ hk'a leh k'awꞈ g'aꞈ nyi a htaˇ maˇ heˆ law, chi yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ law k'oˆ ve chi pa taw, Eˇliˇshehˇ awˬ bon naꞈ piˇ leh, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ la taˍ ve awˬ lawn kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve a, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw g'a gaˇ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ, ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ piˇ tuˬ ve, caˍ piˇ taw piˇ tuˬ ve, tanˇ piˇ luˬ piˇ tuˬ ve, hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ loˍ ve, haˍ ve g'awˇ ve i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui yehˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ piˇ tuˬ loˍ ve, awˬ bon te piˇ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te a k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon chi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw gaˬ la ve law tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw teˇ kaˬ g'a mawˬ ve. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw awˬ bon k'awꞈ htehꞈ a laˇ gaˇ k'o, cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te luˬ a leh k'awꞈ piˇ laˇ ve law. Hk'awꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, Yawˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Paw sha jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ciˇ paˍ caˍ ma kaꞈ peh jaˇ. Yawˇ ve ciˇ caˍ teˇ hpaˍ k'o, shu lu yuˬ k'ai ve, shu hiˉ yuˬ k'ai ve. Yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o, awˬ hk'aw leh miˬ hiˆ a leh paˆ teꞈ leh suh peuˬ ve. Yawˇ awˬ to kaꞈ teˇ to teˇ leh ma shaˉ chu tawˆ leh g'a tuꞈ hkanˍ ve. Tuꞈ ve hkanˍ ve chi g'a hkanˍ ve, aˬ htoꞈ ma te yaꞈ le, ngaˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te yaꞈ k'oˆ ve. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yawˇ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ gaˬ htaˇ, yawˇ ponˬ laˬ htaˇ ve aꞈ kehˉ nyiˉ pun ve awˬ bon htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ ve, nawˬ ve kawˆ maˇ uiˍ ve pa taw, kawˆ chi a g'awˇ baꞈ kawˆ a ciˉ uiˍ ve teˇ maˬ k'awꞈ hk'oˆ aꞈ. Nawˬ ve caˬ ciˉ yehˬ chi maˇ uiˍ ve pa taw, dawˇ baꞈ a ciˉ uiˍ ve caˬ ciˉ yehˬ teˇ maˬ k'awꞈ te aꞈ k'oˆ ve hk'e le yoˬ. Yehˬ teˇ yehˬ aˬ miˍ toꞈ a laˇ ve pa taw, hk'awꞈ nawˉ teˇ yehˬ lehˬ ponˬ laˬ htaˇ ve awˬ piˍ aꞈ kehˉ daꞈ ve hk'e le. Mawˇ jeˬ teˇ maˬ maˬ luˬ ve shoˇ ve htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ pa taw g'a shoˇ k'ai ve pa taw maˇ cawˬ k'oˆ htawˇ, hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve leh oˇ ve aꞈ kehˉ nyiˇ pun k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ htehˍ laˇ gaˇ k'o, yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ ve caˬ ciˉ yehˬ maˇ uiˍ-oˬ law, nawˬ ve hpu kuˉ pi maˇ uiˍ-oˬ law, chi pa taw ngaˬ yuˬ baˬ ve mehˬ, awˬ suhˉ piˇ laˇ k'oˆ leh, awˬ suhˉ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo lehˬ ponˬ laˬ htaˇ aꞈ kehˉ ve nyiˇ pun ve awˬ bon cawˬ ve htaꞈ Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Nawˇmeꞈ kaꞈ meuꞈ ve kaˆ ve a te leh Mawˇbaˆ mvuhˇmiˬ lo hpaw-e ve, awˬ hpawˇ suh ve, yaˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ suh ve, awˬ leh meuˇ tuˬ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo leh awˬ hkuiˉ ma Ruˇhtaˆ htaꞈ shiˍ leh shiˍ leh k'awꞈ Behˍlehˍhehnˍ venˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo Bawˇzaˆ htaꞈ k'awꞈ heuˆ leh yawˇ k'awꞈ hpehꞈ sha la ve awˬ ceuˬ chi, teˇ naꞈ htaˇ yawˇ chehˇ htaˇ hk'e maˇ heˆ-oˬ le. Daˍviˆ ve awˬ pi lonˉ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ g'a ve hk'e daꞈ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a ve, chi pa taw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon teˇ ceuˬ ceuˬ piˇ laˇ gaˇ k'o, cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ laˇ ve, te luˬ laˇ ve te leh awˬ suhˉ k'awꞈ piˇ laˇ ve kaꞈ cawˬ puiˉ ve law. Chi hk'e ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'oˆ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve awˬ lawn, Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 28 awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Na yuˬ ve k'o, awˬ bon g'a tuˬ yoˬ k'o, maˇ na yuˬ k'o lehˬ, hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw loꞈ la tcuh gaˇ k'o, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ tuˬ awˬ pon gu taˍ ve awˬ bon G'uiˬsha shu htaꞈ maˇ piˇ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ tiˉ k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ tiˉ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve htaꞈ piˇ tuˬ dawˇ leh gu-a ve kaꞈ, maˍ haˍ shehˆ haˍ laˇ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu chaw htaꞈ piˇ ve te puiˉ-a. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ dawˇ-a ve k'o lehˬ, shu htaꞈ maˇ piˇ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 13, 14 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw jaˇ 12 g'aˇ htaꞈ hpehˇ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ ca jaˆ nyi tcuh kuiˬ awˬ hk'aw lo Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh tiˉ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw g'a loꞈ-e tuˬ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ, 10 g'aˇ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ maˇ na leh, G'uiˬsha k'awꞈ hpfuhˆ ve pa taw, G'uiˬsha heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ k'awꞈ caw toˇ tcuh ve, Moˉseˍ awˬ co-e peuˬ leh Yawˇshuˆ maꞈ bawˆ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loꞈ-e htaˇ, bawˆ loꞈ-e ve awˇ ngaˇ hk'awꞈ hk'e gaˬ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te le, Kaˍlehˆ chi kaꞈ Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Heˍbronˍ venˇ htaꞈ ngaˬ bawˆ yuˬ tcuh laˇ. Oˇ, neˬ maˇ ca jaˆ nyi htaˇ ponˬ laˬ ve 45 hk'awꞈ htaˇ, neˬ maˇ ca jaˆ nyi htaˇ chi ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ taˍ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ k'oˆ-a ve, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ 75 hk'awꞈ gaˬ ngaˬ maꞈ bawˆ g'a sheˍ ngaˬ te tcuh laˇ k'oˆ leh, Kaˍlehˆ chi Heˍbronˍ venˇ htaꞈ bawˆ yuˬ leh, Heˍbronˍ lehˬ Kaˍlehˆ chaw ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ la ve awˬ lawn Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ 14 ka naˉ 4 te 15 awˬ nyi hk'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve Heˍbronˍ mvuhˇmiˬ Heˍbronˍ ve chehˇ kuiˬ chi ve chaw Kaˍlehˆ htaꞈ piˇ tuˬ chi oˇ ponˬ laˬ ve 45 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha gu-a ve, G'uiˬsha laꞈ haˉ maˇ piˇ kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o yawˇ htaꞈ piˇ tuˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ chi yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ gaˬ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon chi shu htaꞈ maˇ piˇ. Ngaˬ hui awˬ pon hk'a dehꞈ cawˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ hk'a dehꞈ law tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ chi htaꞈ ngaˬ hui yehˬ baˬ lo tawˆ-e leh awˬ baˬ lo ca ca-e tuˬ ve maˇ loˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui ve yehˬ viˉ hpeꞈ htaꞈ hpaw-e laˇ leh yehˬ miˉ lonˉ htaꞈ hpaw-e laˇ yehˬ hk'aw lo hk'a gaˬ loꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ loˍ ve mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ oˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve lehˬ, awˉ behˆ ve yehˬ k'a oˇ ve htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve pa taw paw sha la ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve chaw, hkuiˬ chaw hkehˉ chaw i jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yehˬ k'a hk'aw haꞈ yuˬ leh awˬ bon te piˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui teˇ ceuˬ ceuˬ g'a luˬ g'a shoˇ ve teˇ yanˇ, Yawˇbaˆ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh ka tiꞈ yeˬ k'o, awˬ bon chi nyiˇ pun ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw k'awꞈ loꞈ la tuˬ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ na yuˬ k'o, awˬ bon ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw hk'a biˇ laˬ tuˬ ve leh, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon G'uiˬsha shu htaꞈ maˇ piˇ. Ngaˬ hui awˬ pon hk'a dehꞈ fuiˍ teh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve maˇ heˆ ve htaꞈ taˇ ca veh yuˬ, taˇ ca hiˉ yuˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 21 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ Aˍhaˆ yawˇ ve hawˉ yehˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve, a pehˉ meuˇ hkoꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve pa taw ca na nyi htaˇ Naˍboˆ ve law, Naˍboˆ chi yawˇ ve awˬ puˍ awˬ pi awˬ shiˉ piˇ laˇ pa taw hawˉ caˇ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon jawˇmawˇ ma Yeˍzaˍbeˍlaˆ lehˬ maˇ heˆ heˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ ca leh, Naˍboˆ htaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ leh, a pehˉ meuˇ hkoꞈ oˇ ve htaꞈ yuˬ ve, a pehˉ meuˇ hkoꞈ oˇ ve htaꞈ taˍ yuˬ-a ve htaꞈ taˍ leh Aˍhaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve maˇ cawˬ. Shoꞈ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve dawˇ haˍ ve G'uiˬsha chiˇ baˬ leh awˬ leh meuˇ g'uiˬ k'o hpuiˇ suh vaꞈ suh ve hk'e le luˬ k'ai sheˆ k'ai ve, a shu yawˇ htaꞈ maˇ piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ taˇ ca hiˉ yuˬ, taˇ ca lu yuˬ, taˇ ca veh yuˬ. A shu yawˇ ve yehˬ k'a hk'aw loꞈ la ve awˬ bon htaꞈ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Nawˬ geh lo nawˬ g'a tuˬ ve awˬ bon lehˬ hteˇ nawˬ geh lo laˬ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ puiˉ ve chaw hpehꞈ piˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, awˬ hoꞈ awˬ ha pa leh ngaˬ hui geh laˬ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ ha teˇ hpaˍ nyi htaˇ, TikTok tehꞈ k'oˆ ve awˬ ha hk'aw nyi k'o, hehˆ paˍ ve awˬ ha teˇ hpaˍ te aw law le. Shaˍ hteˇ lonˉ, lawˇ paˇ maˇ lonˉ, lawˇ paˇ nyi lonˉ teˇ hpaˍ chi awˬ keu keu peu peu chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ te veu laˇ leh, yehˬ ca vuiˬ la ve, hawˍ tehˬ lo ca haˉ tuˬ ca te la ve teˇ yanˇ, awˬ hoꞈ awˬ ha htaꞈ nyi ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a dehꞈ maˇ ha yuˬ piˇ, maˇ shawˍ maˇ caˆ te piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ hoꞈ ha maˇ nyi nyi te leh chaw htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh, yawˇ nyi ma cawehˇ leh awˬ leh meuˇ ngaˬ yawˇ sha hteˇ lonˉ hpehꞈ ve, lawˇ pa lonˉ hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ heˆ heˆ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kanˉ awˬ hk'aw lo yuˬ baˬ leh, awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hui htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, cawˇ ve chehˇ kuiˬ k'awꞈ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ ha laiˉ maˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve awˬ ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui geh lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hoꞈ ha laiˉ ceuˬ pa ve awˬ hk'aw lo loꞈ la puiˉ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hoꞈ ha pa leh ngaˬ hui geh loꞈ la chehˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ g'aˇ jehˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo g'a zuhꞈ g'a jehˇ taˍ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw lo g'a nawˇ la leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw hk'a gaˬ G'uiˬsha lehˬ hteˇ lehˍ te loꞈ la tcuh laˇ ve yoˬ. K'o yaꞈ hk'aˇ awˬ hoꞈ ha laiˉ ceuˬ pa ve awˬ hk'aw lo loꞈ la ve pa taw, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ, awˬ htaꞈ hpawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh nyi leh leuˆ heuˆ ve maˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'e le na yuˬ leh haꞈ yuˬ puiˉ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ shawˉ naꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, te ve dawˇ ve k'oˆ ve yaw ve maˍ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a k'oˆ yaꞈ, maˇ g'a yaw yaꞈ, maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve, ngaˬ hui ca chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ, yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ, venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ G'uiˬsha tawˍ taˍ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo gu na-e laˇ tuˬ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shiˍ law kanˉ awˬ lawn awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve htaꞈ nyi ma hk'aw shoꞈ shaꞈ peuˬ taˆ dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ga piˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ha k'aˉ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ pon a piˇ loˍ ve chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon ha k'aˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi hpfuhˇ k'oˆ nyi teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh piˇ laˇ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ bon kaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te ve henˇ ve jawˬ ve hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te htawˇ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve, chi miˬguiˬ ve beˬ ve lawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ jaw k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh awˬ bon g'a ve yaˇ duˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ leuˉ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh ga laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Ngaˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw, ngaˬ oˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'uiˬ maˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ mawˬ g'a. Yawˇ maˇ g'a. Nawˬ geh lo cawˇ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pon co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui k'awꞈ gaˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ htaꞈ caˇ leh bon naˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ tiꞈ k'o teˇ chiˉ kaꞈ caˇ te maˇ g'a. Jawˇmawˇ geh lo cawˇ jaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ miˬguiˬ awˬ hk'oˆ co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui hk'oˆ na laˇ sheˍ.